Kardong nili thare Raju Rongpi aprangsi kurusar lokhon ingti hensek arnam Lokhimon amen taramsi nanglitum kabdo kawe hanstami nili hin pen ning kang sama Kardong nang pajir iglo Kardong non kiwangji vosiga chiklo ni phai crate truck hom kuru arni mate 16 June arni kurusar lokhon ingti hensek amhang ke thek arni kuru chingduk ke talon ponalong nili Raju Rongpi phansitame Bihmari Tiso Arong ahin pen nili phan nanga chupha pondo lasi nili non ke bangji vosiga chiklo ni phai crate chogarni Bihmari Tiso Arong mate Bihmari Lokhimon Dovan along nili sitame nang Chetong dunipo kedam tang ning kang sita nili phan nang chupha pon alang lituma hin pen lasi peneng thak thak sita nili phan achu phalo nang paleglo lasi nili ning cheng sampik anlo lasi nili bang ikpo non ke bangji vosiga chiklo ni phai crate truck arni mate 16 June arni lasi adim lake Bihmari Lokhimon Dovan Bihmari Tiso Arong arni lake 16/6/2024 area lake bedeti lasi nang letum kaddo kawe phanta labangso kuru chingdugarni nang Chetong dun pen alira cham nang pidun pobusi nili ning che theparlo lasi labangso ni litum Chetong pen ijir jeni alunjir pen karju pen ning chepang samik lona lapen ke nili sitame thekthede sitame nang litum phan ijir jeni Lokhimon alunjir ke parju pen ning pang samji phan bor ikpo lasi litum Chetong nang non ke bangji vosiga chiklo crate truck arni lasi kaddo ga ghanta Kardong pajir iklo